dukingurira ijuru imvura y'umugisha itugweho, dukingurira ijuru ikime cy'imbere y'intebe yawe kidutembeho nyaguhora ku ngoma, tubone ubwiza bwawe, tubone imbabazi zawe, tubone ubuntu bwawe, dutahane umugisha wawe, twakira impinduka ziri imbere yawe. Umwaka utamugiye nk'iki nitugaruka mu biterane nk'ibi tuzabe twongewe ubuhamya, twongewe amashimwe, tuvuga ngo twarakwiboneye mwami w'abami. Cisha kugira neza kwawe imbere y'ubuzima bwa buri umwe wese muri twebwe. Ejo tutakuvuga ibihuha, ejo tutakwitiranya n'ukundi, ejo tutavuga imana twumvanya abandi. Cisha kugira neza kwawe imbere y'ubuzima bwacu nyaguhora ku ngoma. Buri muntu yimenyeranire nawe ku giti cye. Erega nawe nibyo ushaka, ntiwifuza ko tuvuga ibihuha, urifuza ko tukuvuga twarakubonye. Ngaho ucisha kugira neza kwawe imbere y'ubuzima bwacu. Ngwino usobanura ibintu bihengamye, bisobanye, bitagira umurongo, bitagira itangiriro n'iherezo, tutamenye uko tuvuga